Temaşevanên hêja hûn dizanin binêrin li Efrînê zindanên çekdaran Emşat û Hemzat û çekdar mekdarên din ji yên Sêdnaya xerabtir bûn. Navê Sêdnaya derket. Lê kesek behsa wan zindanên Efrînê yên xerab nake. Di wan zindanan de girtiyên Kurd ji aliyê çekdaran ve binêrin bi agir de hatine îşkencekirin. Yanî heta niha ew çekdar li ser binpêkirinên xwe li Efrînê nehatine muhasebekirin. Girtiyek behsa rojên girtina xwe dike di wan zindanan de. Ew kesê ku di zindanê de hatiye îşkencekirin navê wî Mihemed Elî ye. Xelkê Efrînê ye. Nêzîkî 50 rojan di zindana Meratê ya Efrînê de mabû. Bi awayekî hovane hatibû îşkencekirin. Ji ber wê îşkencê tenduristiya wî niha gelekî xerab e. Têk çûye. Felc bûye. Şelelê ketiye. Tiliyên wî jê kirine çekdaran. Diranên wî şikandine çekdaran. Agir berdane bedena wî û îşkence kirine ji xwe re hesab bikin. Mihemed Elî niha li ku derê dimîne? Li Helebê li taxa Şêx Meqsûd dimîne. Doktorên ku rewşa wî dişopînin jî dibêjin dermanên damarên lingê wî ji ber îşkencê pûç bûne, damar kar nakin. Mihemed xwe 40 salî ye, bavê sê zarokan e û roja yekê kanûna 2024an hatibû girtin. رفعت أرشافات مقرطم أشم ساعة ديورم فرع عسكري شرطة عسكري بعد السير وزار خستم أشم ولا خورتكي خو فريدة هوت أشم أمشين جي نفيسة أو يوسف أو كرا كذا خم أو برم جي عندنا سي فرع سياسي بعد حفت رو أي مدار كك تحقيق كان وأخذ كل شيء أشم ساد الشيس قربوج لفداري من خستن التعذيب بيم وفي عمليات مرو كرن والله العظيم جي أنا خوش. Piyeta çi bûye? خدا نخستنه دیم نخستنه که راشی یعنی کل بینه دیشه چهار فیز رو شکندن علی کل دانک فکی و علی کل نه خو خون ته درد سگ را خون علی کل دانک چهار فیز رو فصیح علی زندان والله العظیم از این دبرم اول رو خلاص کن خلاص کن یا ربی.